My dear students, Assalamu alaikum. Class 8th subject social science. टॉपिक जो है वुमेन कॉस्ट एंड रिफॉर्म. सब टॉपिक आज हमारा जो है वो वर्किंग टूवर्ड्स चेंज. From the early 19th century, we find debates and discussion about social customs and practices taking on a new character. One important reason for this was the development of new forms of communication. For the first time, books, newspapers, magazines, leaflets, and pamphlets were printed. These were far cheaper and far more accessible than the manuscripts that you have read about in class 7th. Therefore, ordinary people could read these, and many of them could also write and express their ideas in their own language. All kinds of issues, social, political, and economic and religious, could now be debated and discussed by men and sometimes by women as well. In the new cities, the discussions could reach out to a wider public and could become linked to movements for social change. These debates were often initiated by Indian reformers and reform groups. One such reformer was Raja Ram Mohan Roy, 1772 to 1833. He founded a reform association known as the Brahmo Sabha, later known as the Brahmo Samaj, in Calcutta. People such as Ram Mohan Roy are described as reformers because they felt that change was necessary in society and unjust practices needed to be done away with. They thought that the best way to ensure such change was by persuading people to give up old practices and adopt a new way of life. Ram Mohan Roy was keen to spread the knowledge of Western education in the country and bring about greater freedom and equality for women. He wrote about the way women were forced to bear the burden of domestic work, confined to the home and the kitchen, and not allowed to move out and become educated. वर्किंग टूवर्ड्स चेंज यानी तब्दीली की तरफ काम करना. फ्राम द early 19th century, we find debates and discussion about social custom and practices taking on a new character. कहता है कि 19वीं सदी के शुरू में क्या पाया हमने कि बहस मुबाहिसा पाए किसके मुताल्लिक सोशल जो समाजी जो तौर तरीका था और अमल था एक नए करैक्टर की तरफ यानी एक नई निशानी की तरफ उसके मुताल्लिक क्या हुआ बहस मुबाहिसे हुए. One important reason for this was the development of new forms of communication. इसके एक ज़रूरी वजह यह भी थी कि क्या किया जाए कि खबर इत्तला के लिए एक नई सूरत को तरक्की दी जाए. फॉर द फर्स्ट टाइम पहले वक्त में बुक्स किताबें न्यूज़पेपर्स मैगजीन्स लीफलेट्स एंड पैम्पलेट्स पर प्रिंटेड. तो क्या होता था पहले वक्त में किताबें होती थी न्यूज़पेपर्स होते थे मैगजीन्स लीफलेट्स और पैम्पलेट्स वेर प्रिंटेड यानी रिसाले क्या किए जाते छापे जाते थे. दीज वेर फार चीपर एंड फार मोर एक्सेसिबल देन द मैन्युस्क्रिप्ट्स दैट यू हैव रीड अबाउट इन क्लास 7th. ये जो होते थे ये बहुत ही सस्ते होते थे और रसाई के काबिल होते थे बनिस्बत किसके हाथ की लिखी हुई किताब के जो आपने किसके मुताल्लिक कब पढ़ा क्लास 7th में जो आपने पढ़ा इसके मुताल्लिक उससे ये क्या था कि बहुत ही सस्ता था और रसाई के काबिल था बनिस्बत किसके हाथ की लिखी हुई किताब के जो आपने 7th क्लास में पढ़ा. Therefore, ordinary people could read these and many of them could also write and express their ideas in their own language. इसलिए क्या होता था तो रस्मी लोग होते थे वो इनको पढ़ते थे और बहुत सारे उनमें से लिखते थे अपने इजहार करते थे अपने ख्याल का इजहार अपनी लैंग्वेज में करते थे यानी अपनी लैंग्वेज में वो उस बात का इजहार भी करते थे. All kinds of issues, social, political, economic and religious could now be debated and discussed by men and sometimes by women as well in the new cities. तो क्या होता तमाम किस्म के जो इशू थे समाजी थे चाहे सियासी थे माशियत के मुताल्लिक थे या मज़हब के मुताल्लिक थे अब इन पर बहस मुबाहिसा होने लगा किस में आदमियों में और कभी कभार औरतों में भी इसका बहस मुबाहिसा होने लगा शहरों में नए शहरों में. The discussion could reach out to a wider public and could become linked to movements for social change. ये जो बहस मुबाहिसा था ये दुनिया के सामने दुनिया तक पहुंचा तो उन्होंने क्या किया तो
اس کا جو سوشل چینج کی حرکت تھی اس کے سال اس کا کیا ہو گیا، یہ منسلک ہو گیا. These debates were often initiated by Indian reformers and reform groups. One such reformer was Raja Ram Mohan Rai 1772 to 1833. تو یہ جو ڈبیٹ تھے یہ اکثر اس کی شروعات کہاں سے ہوئی؟ انڈین کے جو سیاسی اصلاح کرنے والے گروپ تھے ان سے شروع ہوئے، اور ان میں سے ایک ایم جو اصلاح کرنے والا تھا، ریفارمر جو تھا، وہ راجہ رام موہن رائے تھا. He found a reform station known as the Brahmo Sabha, later known as the Brahmo Samaj in Calcutta. اس نے ایک مجلس جسے برہم سبھا کے نام سے جانا تھا، بعد میں اسے برہم سماج کے نام سے جانے لگا. کس میں؟ کلکتہ میں. People such as Ram Mohan Rai are described as reformers because they felt that change was necessary in society and unjust practices needed to be done away with. تو یہ جو تھا پیپل سچ ایز رام موہن رائے، لوگ رام موہن رائے جیسے جو سیاسی اصلاح کرتے تھے، کیونکہ ان کو محسوس ہوا کہ تبدیلی لانی ضروری ہے سماج میں، اور جو ناانصافی کا عمل ہے اس کو اس سے دور رکھنا ہوگا. They thought that the best way to ensure such change was by persuading people to give up old practices and adopt a new way of life. کہتا ہے کہ they thought، انہوں نے سوچا کہ اچھا طریقہ یہ ہے کہ اس تبدیلی کو لایا جائے، لوگوں کو مائل کیا جائے پرانے عمل کی طرف، اور قائم کیا جائے زندگی کا ایک نیا طریقہ. Ram Mohan Rai was keen to spread the knowledge of Western education in the country and bring about greater freedom and equality for women. رام موہن رائے جو تھے وہ بہت آرزو مند تھے اس نالج کو پھیلانے کے لیے ویسٹرن ایجوکیشن کو ملک کے اندر، اور بڑی کیا لانا چاہتے تھے؟ آزادی لانا چاہتے تھے اور برابری لانا چاہتے تھے. کس کے لیے؟ عورتوں کے لیے. He wrote about the way women were forced to bear the burden of domestic work. انہوں نے کیا لکھا کہ عورتوں کو فورس کیا جائے کہ وہ برداشت کریں گھریلو کاموں کا بوجھ. Confined to the home، پابند کیا جائے ان کو گھروں میں. اینڈ دا کچن، اور کچن میں، یعنی ان کو گھروں میں اور کچن میں کیا کیا جائے؟ پابند کیا جائے. not allowed to move out، اور ان کو باہر نہیں نکلنے دیا جائے، اجازت نہیں دی جائے باہر نکلنے کی. اینڈ become educated، اور تعلیم سکھا